Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi di channelnya Baju Yuli. Di video kali ini saya mau review lagi obat untuk anak yang bisa jadi referensi buat bunda. Ini ada Copar Satin Kid Cough Syrup ukuran 60 ml. Nah, ini tuh obat batuk ya bunda, udah jelas di sini tuh Kid Cough Syrup. Jadi untuk batuk, yang cuma nanti kita jelasin lagi lebih detailnya. Nah, tapi sebelum ke reviewnya, jangan lupa bunda cek dulu bajuyuli.com. Siapa tahu bunda tertarik untuk beli baju muslim, baju ngaji, atau jilbab untuk bundanya. Di bajuyuli.com semuanya ada dan bagus-bagus ya bunda ya. Oke, nah disclaimer dulu. Bun, jadi di sini saya bukan tenaga kesehatan ya. Yang saya review, yang saya sampaikan di video ini tuh yang berdasarkan dari yang saya baca dari kemasan obatnya ataupun yang saya dapat infonya dari website kesehatan resmi. Oke, di sini Copar Satin Kid Cough Syrup itu mengandung paracetamol, guaifenesin, dan ada chlorpheniramine maleate. Nah, dia itu obatnya itu hadir dengan rasa frambozen. Nah, buat yang nggak tahu, jadi frambozen ini tuh rasa raspberry ya bunda ya, jadi pasti manis dan cocok untuk anak-anak. Nah, isi bersihnya 60 ml. Dia itu obat dari Samfarindo Perdana dari Semarang, Indonesia. Terus komposisinya kita bacain ya. Untuk paracetamolnya itu tiap 5 ml ada 120 mg, sementara guaifenesinnya 50 mg dan chlorpheniramine maleate-nya 1 mg aja. Nah, kegunaan obat ini tuh dia itu untuk mengobati batuk berdahak yang disertai alergi dan juga menurunkan demam. Nah, dia itu udah terdaftar BPOM juga ya bunda ya. Di sini udah ada nomor registrasinya juga. Terus dia itu untuk paracetamolnya itu untuk demamnya ya, jelas untuk demam dan sakit kepala sementara. Untuk si chlorpheniramine maleate-nya itu dia itu bekerja sebagai dekongestan, jadi untuk meringankan gejala influenza gitu. Nah, untuk dosisnya kita lihat yaitu bisa dikonsumsi untuk anak mulai 2 tahun sampai 12 tahun ya bunda ya. Untuk 2 sampai 6 tahun cukup 1 sendok aja, sementara 6 sampai 12 tahun itu 2 sendok dan masing-masing 3 kali ya. Cuman kalau misalkan ini resep dari dokter biasanya berbeda ya, tergantung juga resep dari dokternya. Nah, dia ada brosurnya juga di dalam. Untuk penjelasan lebih lanjutnya nanti kita baca juga ya. Untuk penyimpanannya dia itu disarankan di bawah 30 derajat Celcius dan di dalam botol tertutup rapat ya. Terus untuk harganya di sini itu harga ecernya tuh dia tuh 22.000 kalau di kemasannya. Cuman yang saya lihat di online, di apotek online ya, ada juga yang jual 8 ribuan aja bunda. Jadi range harganya mulai 8 sampai 22.000 ya, bisa berbeda tergantung bunda belinya di mana. Nah, langsung aja kita buka kemasan obatnya. Tadi katanya ada brosurnya ya. Oh, jadi dia di dalamnya itu udah sama brosur dan juga ada sendok takarnya. Ini sendok takar ini memudahkan banget ya bunda, untuk bunda-bunda kalau misalkan mau ngasih obat ke anaknya udah ada tulisannya takarannya mau segimana gitu ya. Dia kemasannya dari kaca, jadi harus hati-hati penyimpanannya. Dan ini obat sirup jadi cair banget nih kayak gini bunda ya. Oke, kita lihat si brosurnya. Dari brosurnya itu ada informasi katanya kontraindikasi dan efek samping atau informasi lainnya. Oke, nah dia komposisinya udah ya, tadi saya bacain. Terus indikasinya udah. Kontraindikasinya itu jadi penderita yang sedang memperoleh terapi MAO inhibitor, hiperparatiroid, hipertensi, glaukoma, diabetes mellitus, dan gangguan fungsi hati, atau penderita yang hipersensitif terhadap komponen obat ini. Nah, efek samping dari obat ini tuh apa? Dia itu menimbulkan rasa ngantuk, ada pusing juga, mulut kering, terus mual, muntah, diare, sakit perut. Tapi kalau misalkan dipakai dengan dalam jangka panjang dan dosis besar itu bisa mengakibatkan juga kerusakan hati ya bunda, jadi harus hati-hati. Oke, terus untuk peringatannya jangan melebihi dosis, terus nggak dianjurkan nih untuk batuk yang tidak berdahak. Oh, jadi ini memang khusus untuk batuk berdahak aja ya, jangan batuk kering tuh nggak disarankan untuk konsumsi obat ini. Nah, kalau misalkan setelah minum obat ini tuh terasa pusing atau jantungnya deg-degan, kayak susah tidur, itu diberhentikan aja ya konsumsinya.
Terus kalau misalnya ada 2 hari demamnya nggak turun atau 5 hari nyeri atau sakitnya nggak hilang, Bunda wajib hubungi dokter ya. Dan ini juga nggak dianjurkan untuk wanita hamil atau menyusui atau anak di bawah 2 tahun. Ya, untuk dosisnya tadi udah saya baca juga. Nah, ini udah ada nomor registrasinya, jadi insya Allah aman ya Bunda obatnya. Oke, itu dia referensi dari obat Coparcetin Kid Cough Syrup. Mudah-mudahan bisa jadi referensi ya Bunda ya. Mudah-mudahan bermanfaat. Terima kasih udah menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.